warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali bersama Latifu Syifa Sehati bersama saya Bapak Gito Mustafa. Saudara-saudaraku dimanapun berada, semoga Anda dalam lindungan Allah, dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang apapun. Berkat semuanya adalah rahmat Allah. Kali ini Latifu Syifa akan menampilkan suatu teknis pemijatan yang berhubungan dengan penyakit asma, batuk, dan sesak napas. Mudah-mudahan dengan cara teknik pijat ini bisa membantu keluhan Anda. Baiklah saudaraku, perlu saya ingatkan untuk subscribe dan share, berikan kepada teman ataupun saudara dimanapun berada. Semoga bermanfaat untuk yang Anda kirim dan juga bisa menjadikan amal kebaikan Anda. Semoga apa yang menjadi tayangan ini pula bisa berguna manfaat mengatasi keluhan-keluhan penyakit khususnya asma, sesak napas, dan batuk. Semoga apa yang tayangan ini dicintai untuk Anda. Jangan lupa tonton terus sampai selesai dan praktekkan. Inilah saudaraku yang bisa saya berikan cara-cara pemijatan. Ingat, dicoba. Baiklah saudaraku, inilah teknik cara pemijatan Latifu Syifa ya. Tolong tonton dan perhatikan. Silahkan mencoba. Pertama kali yang kita pijat ada di area tangan ya saudaraku, ini ya. Ini saudaraku yang kita pijat ya, bagian ini saudaraku, ini ya. Tekan, lalu kita putar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Setelah perhitungan 10, lalu merapat di bagian sini saudaraku, ini ya saudaraku ya, tengah-tengah ini ya. Kita mulai 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Setelah itu merapat di bagian sini saudaraku, ini saudaraku ya. Kita tekan, lalu kita putar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah perhitungan 10, lalu merapat bagian sini saudaraku. Iya. Tekan, lalu kita putar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu ya merapat di bagian sini saudaraku, telapaknya ya saudaraku ya, yang kita pijat ada di area sini ya. Tekan, lalu kita geser ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sebelahnya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Setelah itu merapat di bagian sini saudaraku, ini ya, ini saudaraku ya. 1, 2, 3, tekan ya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya. Setelah itu ya, ini merapat ke arah posisi sini saudaraku, ini ya saudaraku ya. Tekan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini bagian tangan ya, yang saya peragakan hanya satu tangan ya, ini ya. Saudaraku boleh untuk mencoba kedua tangan, kiri dan kanan.
saya hanya memberikan suatu teknik cara-cara satu tangan saja ya. Ini ya. Setelah itu merapat di bagian kaki saudara, punggung kaki kanan ya saudaraku, ini ya. Kita tekan lalu kita putar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat bagian sini saudaraku. Ini ya saudaraku, ini ya. Tekan lalu kita putar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah perhitungan 10 merapat bagian sini saudaraku. Nih ya saudaraku, nih ya. Tekan, geser 1 cm. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian telapak saudaraku. Ya, ini telapak saudaraku. Yang kita tekan adalah 1 ini ya, di bawah ini ya. Tekan langsung naik ke atas sampai sini ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat bagian ini saudaraku ya. Ini ya. Nah, ini ya. Kita pakai ini ya. Kita mulai 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat sebelah sini saudaraku. Iya, tekan lalu kita putar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah perhitungan 10 lalu merapat di bagian sini saudaraku. Nih ya saudaraku ya. Nih ya. Kita tekan lalu kita putar 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Setelah itu merapat bagian sini saudaraku ya. Kita tekan lalu kita putar ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ya. Itulah saudaraku yang bisa saya peragakan. Silakan Anda untuk mencoba, khususnya bagian telapak kaki, untuk memijat kiri dan kanan. Saya hanya meragakan satu kaki bagian saja kanan. Anda silakan mencoba keduanya, antara kaki kanan dan kiri. Inilah saudaraku. Baiklah, mudah-mudahan apa yang menjadi tayangan ini bisa manfaat untuk Anda. Apa yang menjadi usaha Anda dengan cara-cara saya, semoga bermanfaat, bisa mengatasi apa yang menjadi keluhan saudaraku. Saya sebatas manusia, tentunya banyak kekurangan. Apabila
ada tutur kata yang tidak berkenan di hati Anda, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, amin.